panas, lettè, lesso. Fa inna ladzadzal aisy fin nasabi. Nyamanna odi' nèka bâdâ lesso. Mon ta' lesso, ta' kèra nyaman odi'. Kenapa? Karena kaulâ bân sampèyan ka'dinto odi' neng alam dhunnya ka'dinto harus ada perjuangan. Perjuangan dinamakan berjuang bila mana memenuhi dua syarat. Satu, berkorban. Dua, sabar. Empèyan mon matè, mènta matè sè ta' marèpot ka ana'. Iyâ. Mon dâlâ abit ghering nè. Èngghi mon sabbhâr ta' èngghi. Sana, iyâ, napa, Duh, nakemmè polè. Kadhâng bellis ana'na, dhinèng embu' la ta' bisa, tan pon, ta' bisa, tadâ' respon la. La kemmè polè pon, Bu. Hui, ya Allah. Bisa. Duh, dâr sehat empèyan. Sehat rèya larang ta' larang? Mar, jhâ' pèkkèr pèssè mon ono pènta sehat ghâllu ka Allah. Wa ajjilu bit taubati qablal maut. Ayo segera bertaubat sebelum mati. Mon la matè la ta' bisa atobhât. Mon la matè la ta' bisa abhâjâng. Abhâjâng bârâmma? Jhâ' la tèdung. È attas la bâdâ kaju. La tèdung ghâllu-bhellu. La ta' nènga nyabâ. Abhâjâng dâ' emma? Torè mangkèn kaulâ bân sampèyan malebur asadhâka sabellum èsadhâkaè. Empèyan malebur ka pangajiân, mon noro'-noro' majelisan dinah jhâ' ambu, mon ta' ghâlâ èpaambu bân Allah.